Nos a yama boso na e oportunidat akinan pa nos presentá un proyekto nobo ku Seitar ta bai hasi. Wanneer boso sa tur aña Seitar ta kontribuí grandemente ku Karaval, pero awor ku nos yega na e Karaval 70 ku den nos bista tòg ta algu otro, den sentido ku el a pone nos tambe pensa un rato kiko a pasa den e 70 añanan. Anto e ora nos a bin ku e idea. Un kolega di nos a trese e idea dilanti tambe, anto nos a hoy bunito mes. Nos a bisa wak, bo tin 70 aña di karaval, pero tin un parti ku a shape e karaval e tambe. Bo tin gruponan i bo tin musika. Anto den e 70 aña nei nos a skucha sientos di kantika di karaval. Pero ke hubo ku nos bin awoki nos nos a skucha tambe poko tempu tabatin un homenahe na Doble Ere, Rudy Plato, tabatin homenahe na nan, anto nos a pensa awor yega e ora tambe pa nos duna homenahe na 25 kantika di Karaval. Anto nos a pone 25, bo por pone sientos manera bo ta bisa pero bo tin ku Kis 25 ku a den nos bisa a a kambia kada rato tambe ki tipo di musika tabatin den karnaval. Loke ta bai ta e anochi mes ku ta bai ta e tribute to 70 years of carnival music. E fecha ku nos a haya pa organisa e evento aki ta 5 di januari. Dus e ta bai tuma lugá na Renaissance Convention Center desde ocho or i mei di anochi. Porta ta bai habri shetor, dus nos tin shetor di anochi kaba e persona por yega pa haya un lugá. Nos tin tickets available via pay.away, si ta e úniko kaminda ku por haya tickets awor. Benta ta kuminsá sinkor di awe tardi. Dus si bo kier ta presente e anochi aki, mi mester bisa kupo ta limitá, pasobra Renaissance ta e, ban pone, e lugá mas grandi ku nos por a haya pa organisá, pero asina mes no ta bai ta sufisiente mirando e interes grandi ku tin. Nos tin tene basta wantá entre nos, pero e par di hendenan ku nos a komentá Ta bisa ku sigur sigur nan lo tei, dus nos sa ku e kupo ta bai ta limitá e anochi aki. Mi ta sinti mi mes hopi honrá ku a wòrdu eskohé pa ta e direktor musikal di Proyekto Kinana. Anto ora señor Cruz a aserká mi, anto el a bisa mi e konsepto ke tin, ke idea ke tin, anto m'a bisa oke bon esaki ta un kos hopi serio, anto m'a duna mi rekomendashonnan. Pa kon nos por logra esaki, anto nan a bai mei eens, Seiter a bai mei eens ku ku mi rekomendashonnan, anto e e e ta bai ta un aktividat hopi, e ta bai ta un aktividat úniko, e ta un eksperensia, e ta bai ta un eksperensia hopi úniko pa mi, e ta un dream come true. Mi kier a bisa ku atrobe esaki ta un evento úniko Unda ku tin un motor grandi di hende, diferente team ta trahando pa hasi e show aki algu espektakular. Dus mi ta bisa invita tur hende pa ta presente pasobra bo lo kier ta aki den, dus bo lo kier ta den e sala. E evento aki ta un evento gala. Dus nos kier a hasi algo formal unda ku tur hende ta bin pa wak e orkesta Big Band liderá dor di Carlos Bislip. Deleitá nos ku e mihó kantikanan ku a wòrdu resoná durante 70 aña di karnaval.